Tere ja ilusat pidupäeva! Minul on au sõna võtta kõikide kehaliste õpetajate nimel. Nimelt toimus meil eelmisel nädalal Püha Johannese kooli klasside vaheline liikumisvõistlus. See on kindlasti üks võistlus, kus osavõtt on tähtsam kui võitmine, sest läbi liikumise teete te head ainult endale. Tahan ka tänada kõiki õpilasi, õpetajaid ja lapsevanemaid, kes sellest osa võtsid. Ja nüüd siis tulemused. Loen ette siis esimesed kuus. Kuues koht oli kuues tüdrukute klass ja nad liikusid kokku 284,92 kilomeetrit. Viies koht oli seitsmes tüdrukute klass ja nad liikusid kokku 429,57 kilomeetrit. Neljas koht oli viies tüdrukute klass, kes liikus kokku 448,30 kilomeetrit. Ja nüüd siis esikolmik. Kolmas koht oli kolmas tüdrukute klass, kes liikus kokku 457,34 kilomeetrit. Teine koht oli teine poiste klass, kes liikus kokku 522,87 kilomeetrit. Ja nüüd on jäänud üle kuulutada välja vaid esimene koht. Ja selleks oli neljas poiste klass, kes liikus kokku 644,88 kilomeetrit. Aitäh kõikidele osalejatele! Ja tubli maad klassid saavad oma auhinnad kätte juba sügisel. Aitäh!